daginn. Góðan daginn. Ég ætla að fá hjá þér eina pulsu. Já, algjörlega. Með hverju má bjóða þér? Bara með... Við erum með 5 álýstegundir. Remolaði, tómatsósu, hrávan, sinnip og steltanlaug. Georg sko, Bjarnfræðarsson. Ólafur, Daniel! Bara allt nema remolaði. Hörru, allt nema remolaði, geggjað. Það samt smá vesen sko, það grillið eitthvað aðeins bilað. Það alltaf eitthvað bank í grillinu! Hver á að laga það? Á ég að laga það? Alveg! Indriði sko. Maður kannski lætur bara potta á það og síður pulsuna þannig. Ég nú einu svona Suður Sigfús. Algjör. Má bjóða eitthvað fleira? Nei, takk. Heyrðu, þá var það 550. Helvítis fucking fuck, hvað það dýrt! Eins gott að þessi, þriðjudagskvöld. Heyrðu, Jón, þú drekinn. Komdu bara aftur á morgun, hún dreginn. Ekki kom aftur, hún kemur aftur á morgun út á dreginn. Allt í lagi, pabbi minn? Jú, var bara svo svakalega skemmtilegu strákur að akkreða mig. Nú? Þekkti alla karakterina mína og var með eftirhermur og sagði alveg, á ég að gera það? Og ég er með 5 álegstegundir. Geðslega skemmtilegur strókur. Thank you.